أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, zordi, inshallah, nou ena dernie parti, konket Makka, e inshallah, zordi, nou fer enn demars par permision Allah subhanahu wa ta'ala, nou terminn konket Makka. Zordi, nou pou get so bann leson. Donk, semenn dernie, nou ti aprann konsernan khoutba ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li ti fer. Apre sa, nou ti aprann osi konsernan bann Ansar, seki zot ti dir lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer apel zot, nou ti koz konsernan kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe fer khoutba avek bann la, ki li ti pe dir. Nou ti koz osi konsernan Fudala ibn Umair, ki li ti rod vinn touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, setadir tantativ de meurtre a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, dernie parmi bann dimoun ki va dir bann extre zot listwar, nou ti ena Quraysh, so pli gran poet ki li ti ena. Kan nou pe koz konsernan pli gran poet de Quraysh, donk la, li bon konpran zafer. Poet, ki zot linportans, setadir kan nou pe koz 1400 bann ane de sela, poet, enn poet, li est égal a social media ki nou ena aster la. Setadir seki nou apel WhatsApp, Facebook, et cetera. Mazine, savedir par WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, et cetera, et cetera, ki kantite volim informasion traverse, li ale lontan, savedir kan nou pe koz 1400 bann ane de sela, e savedir dan lespas kelke zour, li fini, va dir, kouma nou dir, alanti Larabi, kan enn dimoun li konpoz enn poem. Mintnan, poet Quraysh, li ti apel Abdullah ibn Az-Za'bari. Savedir kan nou pe koz konsernan Abdullah ibn Az-Za'bari, ki ete li? Konsernan lager Badr. Savedir li mem ti pe ekrir poem pou insit Quraysh pou ale lager kont mizilman. Apre lager, li mem ti pe ekrir poem pou konsol bann la. Savedir, kan nou ti dir ki sak lakaz dan lager Badr, ti ena omwin enn mor. Savedir li mem ki, on va dir, enn, pou motiv bann la, pou konsol bann la, ek osi pou insit bann la pou repran lager, pou revans, pran revans kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li mem, savedir avan lager Uhud, apre, et cetera, ainsi de suite. Savedir li ti poet nimero 1 pou bann moushrik Makka, savedir sa tribi Quraysh. Mintnan, li, kan li finn, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konkerir Makka, ki li finn fer? Li desid pou kit Makka pou ale dan enn landrwa ki apel Najran. Mintnan, kan li finn kit Makka, li finn ale, li sove, li finn al dan sa landrwa ki apel Najran. Nou ena lot kote, poet de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E sa, savedir, antan ki bann mizilman, li bon ki zot konn non sa. Nou deza mansionn so non plizier fwa, seki nou apel Hassan ibn Thabit. Hassan ibn Thabit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dir li koumsa, ale Jibril avek twa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dir li koumsa, ale Jibril alayhi salam avek twa. Donk, savedir enn fadl, enn verti, enn ki sa sahaba la finn gagne. Deziem kiksoz, seki Hassan ibn Thabit, mem li ti ena, kouma nou dir, enn mimbar dan Masjid Nabawi, dan Madina. Kot, savedir, li ti pe fer so bann poem, savedir pou fer Lislam al delavan, pou flat Allah subhanahu wa ta'ala, pou flat Lislam, pou flat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, li, ki li finn fer aster? Souvan, kan Ibn Zabari, kan li ti pe konpoz bann poem, savedir se Hassan ibn Thabit, savedir dan kote Madina, li ti pe refit li. Savedir, ti ena sa poem la, va-et-vient ant toulede, Makka, Madina. Savedir sa ena so poem, li al antie Larabi, savedir li sort Makka, li pas par Madina, li al antie Larabi isi, parey, letan Hassan ibn Thabit li, li pe fer rad, li pe refit li par poem mem, savedir ki arive, poem la, li al antie Larabi. Mintnan, letan Hassan ibn Thabit, savedir li vinn dan Makka, li finn gagn nouvel ki Ibn Zabari, ki li finn fer, li finn sove. Li finn ale. Savedir, definitivman, Hassan ibn Thabit, kouma nou dir, li finn gagn li dan enn porte, li pa'nn kit li. Ki li finn fer? Li finn ekrir enn poem kont li. Li finn ekrir enn poem kont li. Dan poem la, savedir, sete toulede de lennmi zire, de rival. E la, ki li finn fer, li finn tret li, kan li finn konpoz so poem, li finn tret li de kapon, seli ki finn sove, e li finn mok li, li finn dir li koumsa, li finn demann Allah subhanahu wa ta'ala pou imilie li, setadir akoz li pa finn aksepte Lislam, lor later e dan lodela. Savedir, aster par devan li, li dan Najran. Kouma nou finn dir zot, ninport ki karavann ki pou ale, zot pou ramas sa poem la, e bann la, bann Arab, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot memwar. Savedir, de kiksoz ki va dir, parmi bann bon kiksoz ki bann Arab ti ena depi lepok jahiliya ki zot inn erite, enn, se kan zot pe get, par exanp, zot get enn samo, zot kapav konpoz enn poem, 100 poem, lor zis sa samo la. Zis par get li, kouma dir sa. Sa, lintelizans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot sa, enn. Deziem zafer, se ki, kan zot konpoz sa poem la, sa vites ki sa li ale la, savedir memwar. Allah Ta'ala finn donn zot ti memwar, savedir sa dimoun ki pou tann zot pe konpoz zot poem, li memoriz li enn sel kou, e kan li pou dir, si li pa pou azout, non, li pa pou retire de sela. Savedir enn kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn bann Arab depi lepok jahiliya, e par lord Allah, sa karakter la, savedir li pou servi Lislam par devan. Savedir se pou fer seki nou apel enn naql. Naql vedir kan zot pou kontign veikil bann mesaz de Lislam. Mintnan la, Abdullah ibn Zabadi, li ki li finn fer, li koumans reflesi bien. Ki li finn fer? Li finn desid pou aksepte Lislam. E ki li finn fer? Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, li desid pou pran so bann zafer pou li retourn a Makka. E li finn vinn zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pardon pou tou seki li finn fer, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pardonn li, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam anmemtan finn donn li, Rasoul ti ena enn manto, li finn donn li sa an kado, e li finn, savedir li finn pas so bann leres zour ki ena pou li viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala, kom enn bon mizilman, e ki li ti pe fer la, savedir avan li ti pe konpoz bann poem kont Allah, kont Lislam, kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, ki li fer? Mintnan, li pe servi so intelek pou Allah subhanahu wa ta'ala, pou Lislam e pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, apre, zis apre konket Makka, Allah subhanahu wa ta'ala, li desann soura Nasr. Donk, ena bann savan ki dir koumsa, se dernie soura ki finn revele. Nasr, savedir, "Idha jaa nasrullahi wal fath." Donk, la, konpran bien aster, nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti asiz lor Safa, savedir, ti ena tou bann misie, tou bann abitan Makka, san ki va dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fors zot, zot ti pe vini, zot finn fer bay'a avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, swivi de bann madam, apre sa, swivi bann lezot bann dimoun. Apre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini fer bay'a, la, ti ena boukou bann tribi ki, kan nou pou lir listwar, nou pou trouv ki sa bann tribi la, zame zot finn atak Lislam. Ni zot pou Lislam, ni zot kont Lislam si. Donk, sa bann tribi la, savedir apartir sa Fathu Makka la ziska wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou apel sa lane de delegasion. Lane de delegasion ki vedir, savedir kot nou pou ena bann delegasion antie Larabi, savedir sak tribi li pou avoy kelke dimoun, bann sef bann tribi, et cetera, pou vinn fer bay'a avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, li bon nou konpran enn zafer, donk, Makka nou apel li enn konket, nou apel li fath. Kouma li vinn enn konket si, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li dir koumsa, "Idha jaa nasrullahi wal fath." Kan led Allah subhanahu wa ta'ala e so viktwar vini, to pou trouv bann dimoun, li pou rant dan larelizion Allah subhanahu wa ta'ala an mas. Donk, sa, lalit ki ena ant Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek Quraysh, donk pou koumanse Quraysh, sa mem tribi ki elit dan Larabi, sa enn. Deziem, se tribi ki pli nob ki ti ena, ki pli onore, ki pli respekte ki ena dan Larabi, a tel pwin ki bann lezot tribi, an zeneral, pa ti pe atak zot. Zot bann karavann ti pe konsider bann dimoun mem kom bann dimoun sakre. Mintnan, bann tribi, zot ti pe dir enn zafer ant zot. Ki zot ti pe dir? Zot ti pe dir ki zistwar Abraha ankor fre dan zot latet. Savedir, ena boukou ki, swa zot inn vie, sa lepok ki Rasoul sallam pe fer Fathu Makka la, oubien depi avan mem, ki'nn arive, zot ti la kan ti ena sa evennman Abraha la. Zot dir koumsa ki Abraha avek so larme, savedir Abraha ti enn gran lerwa. Savedir, letan nou konpar so larme, so lotorite ki ti ena, li enn gouverner Yemen, et cetera. Nou konpar avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir letan ki ti ena lager Badr, letan ki ti ena lager Uhud, et cetera. Nou pou trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti ankor ena sa kantite gro larme kouma Abraha ki ena, an term, Abraha ti ena lelefan, et cetera. An term zarm, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti ena tousala. Donk, seki zot dir, zot dir, si Abraha pa finn vini, pa finn kapav konkerir Kaaba, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer konket Makka, zot dir, aster nou pou al kone si pa vremem li enn vre profet. Parski Bondie, si li enn fos pou zot, savedir bann tribi la, zot ti konpran, malgre zot dan lepok jahiliya, zot dir kouma si li enn fos profet, Allah Taala pou detrir li parey kouma li finn detrir Abraha. Mintnan, apre konket Makka, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer? Savedir, letan li finn konkerir Makka, pou sa bann tribi ki zot ti pe get sa bann obzervater, kan zot pe get sa de lwin, zot finn fini konpran ki fodre ki li enn profet pou ki Allah subhanahu wa taala finn fer li reisi konkerir Makka, e kan nou dir bien tigit disan ki'nn fane. Mintnan, nou pou gagn Abdullah ibn Amr, li ti pe dir, enn hadith raporte par Tirmidhi, li dir dernie soura ki finn revele. Li dir dernie soura ki finn revele, e kana Rasul sallallahu alayhi wa sallam yakthuru an yaqula qabla an yamut. Rasul sallam ti pe dir, ti ena labitid dir avan ki li mor, Subhanaka Allahumma, Allah Taala li pir, li san defo, o Allah, wa bihamdika, Allah Taala, tou lwanz pou twa, astaghfiruka wa atubu ilayk, o Allah, mo pe demann twa pardon. Donk, Aisha, letan li finn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir sa parol la, li dir, Ya Rasoul, mo trouv ou pe, savedir, avan sa evennman Makka la, Rasoul sallam ti pe fer istighfar boukou, et cetera. Lerla nou gagn sa hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn sel majlis, li fer 70 istighfar, ena lot riwayat ki mansionn ki li ti pe fer 100 kout istighfar. Donk, letan li pe demann sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir kifer li pe fer istighfar, li pe glorifie Allah subhanahu wa taala, savedir li ti abitie fer glorifie Allah taala, savedir li ti fer istighfar, me selman sa kantite la, zot trouv li, koumadir, li finn ogmant sa, li ti deza pe fer li boukou, me koumadir, li vinn pli boukou aster la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah subhanahu wa taala finn inform mwa ki mo pou trouv enn sign dan mo ummat. E li dir, kan sa sign la paret, savedir fer plis tasbih, fer plis tahmid, fer plis istighfar. Akoz sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer sa. Lerla sa soura finn desann. Mintnan, nou pou trouv par devan ki dan majlis Omar radiallahu anhu. Savedir nou fast forward enn tigit, dan khilafa Omar radiallahu anhu. Dan khilafa Omar radiallahu anhu, ti ena, dan so shoura, ti ena pli boukou bann vie dimoun. Savedir nou pe koz bann vie dimoun, nou pe koz bann ansien sahaba. Savedir ti ena Othman radiallahu anhu, Ali radiallahu anhu, ti ena Talha ibn Ubaidillah, ti ena Zubair ibn al-Awwam, radiallahu anhum jami'. Bann ansien sahaba, bann Badri plis, bann ki finn lager dan lager Badr. Mintnan, ti ena ankor bann lezot sahaba ankor. Me selman, Omar radiallahu anhu, li ti pe kontan amenn Ibn Abbas radiallahu anhu, ansam avek li. O Omar, kifer to amenn li? Li finn ena zanfan. Omar radiallahu anhu ki vinn fer enn... Donk, sorry, inn koupe, nou repran. Omar radiallahu anhu ki vinn fer enn zour, li finn invit zot tou, bann sahaba, zot bann zanfan la mem. Li finn met zot ansam avek Ibn Abbas. Li finn poz sakenn kestion konsernan Idha jaa nasrullahi wal fath, ki zot dir konsernan sa soura la. Donk, sakenn pe dir wi, kan led Allah Taala pou vini, mizilman pou fer viktwar, et cetera. Sakenn pe koze. Kan zot tou finn fini koze, dernie ler, Omar radiallahu anhu, li demann avek Ibn Abbas, li dir, "Ibn Abbas, ki to dir twa?" Tann ki li dir. Ibn Abbas dir koumsa, kan led Allah e laviktwar pou vini. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so mision ki finn vini, li finn ariv a so lafin. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so mision finn ariv so lafin, sa soura la, li pe montre ki so mision finn konplete. Res, savedir, kouma nou dir, bann ti zafer, bien detay, savedir dan kelke mwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kelke mwa, enn an kiksoz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou mor, pou fer wafat, li dir sa pe anons lamor de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kan li finn fer sa tafsir la, Omar radiallahu anhu la, li dir bann la koumsa, mo pa konn, dan konesans ki mwa mo ena, savedir Omar radiallahu anhu, li dir koumsa, mo pa konn seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn explik plis ki sa. Li dir, mo pa konn ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn explik plis ki sa, savedir li finn aret la mem, e savedir, dan bann zanfan bann sahaba la, personn pa finn reisi fer sa tafsir la koumsa. E sa, li montre konesans, savedir, bann la finn fini konpran aster, Savedir Ibn Abbas, li pa parey kouma bann lezot bann zanfan. Knowledge ki Ibn Abbas ena, li pa parey kouma knowledge ki zot, zot zanfan ena. E de tout fason, Ibn Abbas, nou konn li dan tafsir, nou konn li, on va dire, kan li vinn gran, on va dire, ki kalite sahaba li finn vini. Mintnan, apre sa, dernie zafer ki nou pou gete zordi, avan nou tir bann leson, se destriksion bann idol. Donk sa finn travers par bann faz. Destriksion bann idol, sa finn travers par bann faz. Donk nou gagn premie faz, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li vini limem, kan li finn fer konket Makka, li vinn rant dan Haram, savedir kan li ti pe fer tawaf, ki li ti pe fer, li ti pe pran so baton, li pwint devan idol la, nou finn mansione ki si idol la pa devan, li tom pa devan, e ena ki li finn tom, bon, ena ki va dir li tom par la, par deryer, si li alaryer, savedir idol la finn kraze, finn fragmante, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, konsernan par exanp Hubal, pli gran idol ki ti ena, Hubal ti enn bel idol, va dir, ti bien inplante, va dir, bann la, sa mem, bon, enn gran idol ki ena, pou bann la, premie idol, savedir ti bien inplante tou dan later. Me selman, malgre sa osi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan finn met so dibwa avek li, san ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam tous li, li finn tonbe, apre li kraze, e li finn demann bann sahaba pou kraz li plis, pou bril li. Savedir pou ki li pa redibout ankor. Donk sa, se premie. Parmi bann idol ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti brile ankor, ti ena Isaf avek Naila. Isaf avek Naila, ki ete sa? Enn misie ek enn madam, zot ti kontan. Apre sa, ki zot fer, zot finn al gagn intimite andeor Kaaba. Oh, sorry, gagn intimite dan Kaaba. Allah subhanahu wa ta'ala pou pini zot, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer toulede transform an ros. Avek letan, savedir dan lepok jahiliya, ki'nn arive, bann Arab, zot finn oubliye kifer sa de la, zot ti la. Ziska Seytan finn devie zot, finn fer zot ador bann la. E apre sa, bann la finn, avek letan, zot finn separ bann la, koz zot finn met enn lor Safa, enn lor Marwa. Savedir, imazine de dimoun, de ladilter sa. Gagn malediksion Allah subhanahu wa ta'ala. Zot, zot ti pe rod, li montre nou ki kalite Seytan zwe avek dimoun, zot ti pe rod tabarrouk, zot ti pe rod benediksion avek sa kalite dimoun la. Zot ti pe rod intersesion avek sa de la. Kan zot ti pe fer Safa, kan zot ariv lor Safa, zot pas zot lame avek enn idol la, e kan zot ariv lor Marwa, savedir Isaf avek Naila, enn ti isi, enn ti lot kote, zot ti pe pas zot lame, savedir pou zot, kouma dir, enn benediksion. Sa, li montre nou, on va dire, a ki pwin jahalat fini la. Donk, tousala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kraze. Deziem etap aster pou kraz bann idol. E la, deziem etap la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer enn zafer extra aster. Se ki li finn tir sa idol ki ena dan bann la zot leker la avan. Apre sa, li finn fer bann la mem kraze. Savedir, bann idol, sak Arab ti ena bann idol dan zot lakaz. Savedir, montre nou ki kantite idol ti ena. Apar sa 360 idol ki nou pe koz otour Larabi Saoudit, savedir, ki li swa dan, otour Kaaba oubien enn tipe pli lwin. Anplis de sa, imazine sak Arab, sakenn ti ena so idol dan so lakaz, ki vedir ki swadizan li proteze. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يدع في بيته صنما إلا كسره." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki amenn iman dan Allah e so profet, ki li pa kit okenn idol, exsepte ki li kraze. Ki li pa kit okenn idol, exsepte li kraze. Savedir la, dan sa deziem faz la, nou pou trouv ki laplipar, savedir bann abitan Makka, ki zot finn fer, zot finn kraz idol ki zot ena, savedir apre ki zot finn fer bay'a avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir zot finn aksepte kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Mintnan, sa bann dimoun la dan sa faz la, nou pou trouv ena ki zot inn, par konversion, savedir par konviksion, zot finn kraz sa dan zot lakaz. Ena ki petet li pa tro konvinki, me selman lot kote li pa tro konvinki dan idol, me selman li trouv kouma dir, pou li aster la, li meyer ki vedir li kraz li la, e li aksepte Lislam. Savedir pou sa bann la, sa nou ena plizier kategori bann dimoun la dan bann moushrik Makka. Nou ena enn bann ki vedir zot iman deza for, zot konvinki konsernan Lislam. Nou ena enn lot kategori ki vedir zot iman, kouma nou dir, li enn tipe feb, me selman, ofiremezir ki zot pe konn Lislam, sa iman la, vedir pe grandi, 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 grandi dan zot leker. Apre sa, nou pou ena trwaziem etap. Trwaziem etap, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li anvway bann expedision. Savedir, li avoy enn sahaba, ouswa enn group bann sahaba pou ale pou al kraz bann idol, sirtou bann gran idol. Nou get enn tipe bann gran idol. Donk, Allah Taala dir koumsa, "وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية." Allah subhanahu wa taala dir koumsa, bann la zot ibadat, sete ki ete, kan dan lepok jahiliya, nou kone ki zot ti pe fer tawaf ni, sa enn. Deziem, se ki zot bann ibadat ki ti ena, se ki zot ti pe tap lame, on va dir, otour Kaaba pou bann idol la, zot ti pe soufle. Donk, savedir, koumadir, pou zot, zot namaz sa. Li montre nou, on va dir, ki kalite jahalat zot ti ena. Mintnan, si nou fer enn recap. Kouma idol finn introdwir dan Larabi? Savedir, dan komansman sesion ki nou ti fer, nou ti pas lor la. Ibrahim alayhis salam, li ti amenn tawhid dan Makka. Savedir, li finn aranz Kaaba. So garson finn kontign sa mem semin ki Ibrahim alayhis salam finn pran, savedir Ismail alayhis salam. Apre sa, nou ti dir ki Ismail alayhis salam so garson finn pran. Apre sa, sa finn koumans shifte, pouvwar finn shifte, finn al dan kote Jurhum. Ziska ki finn ariv Jurhum finn koumans fer lopresion. Savedir nou pe koz pandan apepre 2000, 2500 bann ane, bann la ti lor tawhid. Savedir nou pe koz dan Makka. Savedir nou pe koz 400 bann ane aster avan larive Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir 400 bann ane avan li, ti ena enn tribi ki ti apel Khuzaa. Savedir Khuzaa, se akoz limem ki ena konket Makka la. Akoz limem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam al konkerir Makka. Donk, Khuzaa ki finn fer li, li finn ansam avek Banu Bakr. Savedir, zot ti alie sa lepok la, 400 bann ane de sela. E sa mem ki vinn lennmi, sa, akoz sa de la mem ki va dir finn ena konket Makka. Ki li finn fer? Li finn lager kont sa tribi Jurhum la. Li finn lager kont sa tribi Jurhum la, enn. Deziem zafer, deziem zafer, se ki li finn fer, se ki li ti ena enn personalite ki extra for, konpran bien aster. Ki vedir li ti ena enn personalite extra for? Li ti enn gerye, li ti konn lager. Limem, kouma nou dir, premie minis indispitab de Makka, savedir, kouma dir, li ti lerwa Makka, se Amr ibn Luhay al-Khuzai. Limem ki, savedir kote, li ti ena boukou kas. Li ti ena boukou, boukou kas. A tel pwin ki, par exanp, kan linterval Hajj vini, li koup 10 000 samo enn sel kout donn dimoun manze. Savedir dan linterval Hajj la net, sa enn. Deziem, li kapav donn, dan enn sel linterval Hajj, li donn 10 000 dimoun linz. Imazine, enn dimoun vinn fer Hajj, li pe gagn manze, li pe gagn bwar, li pe gagn linz. Enn dimoun pou kontan li. Enn dimoun ki va dir finn donn twa kiksoz, insan dan so natir sa. Li kontan kan dimoun donn li kiksoz. Mintnan, ki'nn arive, li, letan li pe get bann Arab, li kone, va dir, dan ki jahalat zot ti ete, ki li vinn fer li, li ti pe al fer biznes ver Lasiri, ver Sham. Laba ti ena enn tribi, ti ena enn bann ras, si zot le, bann dimoun ki nou apel bann Amalik. Nou apel zot bann Amalekites. Bann Amalik, zot, ki zot ete, zot, se ti bann dimoun ki bel, ot. Dan sa lepok la, savedir 400 bann ane avan Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, bann la ti bann dimoun ki bien, bien for, ena bien kouraz. E an mem tan, zot ti, seki nou apel peak of civilization, ti kot zot isi. Savedir, bann la zot, parey kouma zordi, kan nou koz lekonomi, nou koz Lasinn. Nou koz biznes, nou koz Lasinn. Nou koz teknolozi, nou koz Lerop, nou koz Lamerik, nou koz, va dir, bann dernie teknolozi ki ena, et cetera. Parey koumsa mem, savedir sa bann Amalekites la, zot, zot ti ena sa dan zot. Amr ibn Luhay, ki li finn fer li, li finn al get bann la. Savedir, ti fer biznes tousala ar zot. Deza konn bann la, bann la deza konn li. Li dir bann la koumsa, be ki ete sa, li trouv bann idol partou avek bann la. Bann la ki zot dir li, bann la dir li koumsa, sa bann la, zot mem ki va dir fer nou vinn ris. Sa bann idol la, zot mem kan nou dan problem, zot tir nou. La ki li finn fer, li dir bann la, mo pa kapav gagn enn avek zot, bann la zot finn donn li enn. Savedir kan zot finn donn li, zot donn li, zot pa donn li, va dir zot meyer idol, zot donn li, va dir, kouma nou dir, seki pli dan beza. Zot finn donn li Hubal. Hubal, li dan form enn statuet. Savedir bann stati ki bann la, zot ti pe adore, ena ki ti dan form pie, ena ki ti dan form ros, dan jahiliya, ena ki ti dan form dimoun, ena ki ti dan form madam. Donk, sa premie idol ki Amr ibn Luhay li pe amenn kot Kaaba la, se Hubal, li ti kouler rouz, li pa ti ena enn kote lame. Bann la ki zot inn fer zot, letan li pou amenn li laba apre, bann la zot pou fer enn lame, pou fabrik enn lame an lor, enn fos lame, pou met avek idol la. E la, enn bann leson ki nou sipoze nou tire konsernan tawhid, konsernan shirk. Premie kiksoz, zordi zour nou get mizilman parey, nou trouv mizilman, kouma dir, aryere, ekonomikman, nou aryere. Savedir, souvan nou lekonomi desann, depann lor bann lezot pei, lor bann lezot sekter, nou pe koz bann pei arab. Ek deziem, nou pou trouv ki teknolozikman, bann pei kouma Lerop, kouma Amerikin, zot pli avanse. Kan nou koz lekonomi, nou koz Lasinn azordi zour. Donk, li ti parey dan sa lepok la. Pa ve dir ki kan bannla, nou pran Eropeen, zot avanse teknolozikman, Amerikin avanse teknolozikman, pa ve dir ki kan zot ena teknolozi, zot akida li meyer. Pa ve dir ki kan Lasinn, so lekonomi li meyer, li premie dan lemond, sa ve dir so akida li meyer. Sa ve dir, la ki nou arive, nou trouv bann la zot, bann Arab, zot finn santi, zot santi zot, seki nou apel konplex d'inferiorite, konpare avek bann la. Sa ve dir ki zot finn fer? Pou zot, zot finn pran bann la siperyer dan tou. Zot finn pran bann la siperyer dan tou. Sa ve dir parey, zordi zour, mousalman fer sa erer la. Sa ve dir kan bann la, an term akhlak, nou din, nou Koran, nou hadith, finn montre nou pli bon manier. An term akida, nou din finn montre nou pli bon. Allah Taala, se Allah Taala ki prepar sa. Sa ve dir, pa ve dir ki kan enn dimoun li finn avanse dan enn domenn, sa ve dir dan tou domenn nou koumans pran avek li. Si dan kote lekonomi nou bizin pran avek li, nou pran avek li. Si dan kote teknolozi nou bizin pran avek li, nou pran avek li. Donk, bann la zot finn fer sa erer, sa enn. Deziem, Amr ibn Luhay, zot kone, kan li pe vini, li finn pran idol la, li finn vini, li finn amenn sa devan Kaaba, li finn met sa devan zot. Bann la zot, zot kone ki, be zame nou ti pe ador idol nou. E sa idol la, par exanp, Allah Taala mansione dan Koran, "La yanfa'uhum wa la yadurruhum." Li pa pou kapav fer zot okenn dibien. Li pa pou kapav fer zot okenn ditor. Me selman bann la zot respe ki zot ti ena pou Amr ibn Luhay, so personalite sitan ti for, sa ve dir enn fason, on va dir, zot pa finn kapav dir sa erer ki zot finn fer la. Erer kapital ankor. Sa ve dir enn erer ki zot finn fer, se zot finn swiv dan lezot pei la, dan kote akida, zot sanz zot akida. Deziem erer kapital, akoz Amr, li ti enn dimoun, kouma dir, li ti enn for personalite, li ti zenere, li ti kouraze. Sa ve dir, li finn fer enn bon kiksoz dan so lavi. Pa dir li finn fer tou move, me selman li finn fer pli gran ditor sa oumat la. Parski ki fer, limem ki kan li finn pran, li met sa devan bann la, li dir bann la ador li, bann la, zot pa finn diskit nanye ar li, zot finn obeir li. Malgre ki zot ti kone ki seki li pe fer la, se enn move kiksoz. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ra'aytu Amr ibn Luhay fi jahannam yajurru am'a'ahu." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Mo finn trouv Amr ibn Luhay dan Jahannam," sa ve dir Allah Taala pe fer li, li trenn so lintestin. Sa ve dir enn pinision spesial ki Allah Taala finn donn li, ki fer, parski li pou pran pese tou, sa ve dir pandan sa 400 bann ane ki bann Arab, li finn indir zot dan erer, dan sirk. E pa zis sa, li ti pe donn, limem li ti pe distribie bann idol a bann tribi. E Amr ki li finn fer, li finn fer boukou move kiksoz. Sa ve dir, li enn pionie dan sirk, dan Larabi, sirtou devan Makka. Donk, enn, seki li finn fer, sa ve dir, li amenn premie idol. Deziem, limem amenn koumans distribie bann lezot idol ki ena a bann tribi. Kan li ti pe fer vwayaze, li reve ki dan lepok Nouh alayhi salam, bann idol ki ti ena, sa ti ena Wad, ti ena Suwa, ti ena Yaouk, ti ena Yaouth, ti ena Nasr, sa bann gran idol la, li reve kot bann la finn antere, sa ve dir kot lamer. Ki li finn fer, li, Seytan finn vinn dan so rev, finn inspire, e ki li finn fer, li finn al deter sa bann idol la, e li finn rekontign partaz bann tribi ankor. Apre, enn lot kiksoz ki li ti fer ankor, se ki limem, li finn sanz talbiya. Limem finn sanz talbiya, sa ve dir, bann la, nou talbiya, se talbiya, sa talbiya Ibrahim alayhi salam, se labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Donk, bann la ti ve dir koumsa, illa sharikun huwa lak. Sa ve dir, nou dir la sharika laka labbayk. Oh Allah, to pena okenn asosie, to pena okenn partner. Li ki li finn dir li, li dir, illa sharikun huwa lak, exsepte oh Allah, to partner ki to ena. Sa ve dir, zot finn pran sa bann idol la, zot finn met li kom shafa'a. Mintnan, nou get enn tipe, Allah Taala mansione dan Koran, afara'aytumul Lat wal Uzza. Eski zot pa finn trouv Lat avek Uzza, wa Manatu thalithatal ukhra? Ek Manat, trwaziem idol. Donk, nou get zordi, nou va get sa bann idol la, ki Rasoul sallam ki sa finn donn pou kraz sa. Donk, premie nou get Allat. Allat, li, se enn idol ki trouv dan Taif. Tribi Thaqif avek Hawazin ti pe ador sa tribi la. Mintnan, Allat, li derive di mo Allah. Allat, li derive di mo Allah. Savedir, tou zot, laplipar, boukou dan sa bann idol la, zot nom derive depi Allah subhanahu wa ta'ala, depi, savedir Al-Ilah. Al-Ilah vedir Bondie. Donk, parey kouma Imam Ibn Jarir finn mansione. Donk, mintnan, Allat, kisannla sa? So orizinn, se enn dimoun ki ti pe fer khidma bann dimoun dan Hajj, ki ti pe prepar manze, li ti pe pran lafarinn, li ti pe melanz sa avek delwil, ouswa avek diber. Lerla, li ti pe donn sa, savedir enn manze ki zot ti ena dan zot lepok, li ti pe donn sa bann haji pou manze. Sa manze la, ti apel sa sawik. Sa manze la, ti apel sa sawik. Savedir, ti pe donn bann la sa kado. Mintnan, ki'nn arive, kan li finn mor, kan li finn mor, ki'nn arive, bann la dir ki li finn rant, Amr ibn Luhay, sa ti dan so lepok mem. Amr ibn Luhay dir kouma la, li pa'nn mor li, li'nn rant dan ros la. E souvan, bann la, Seytan ti pe anbet zot, savedir, ti ena enn, li ti pe prepar sa lor enn ros blan. Enn ros, on va dir kare, li kouler, li kouler blan. Ki li finn fer li? Bann la ti pe tann lavwa la sorti depi dan sa kare la. Aster, Seytan, savedir ki ti pe koz ladan, ti finn rant dan ros, kapasite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn bann djinn, bann seytan. La, bann dimoun, Amr ibn Luhay, li dir bann dimoun koumsa, li'nn rant dan ros la. Se li ki pe koze, savedir djinn la ti pe imit so lavwa. Lavwa la, li ti pe koz parey kouma li, stil ki li ti pe koze. A se moman la, li finn fer bann dimoun ki zot fer ankor, zot fer koumansman, enn lepok zot ti pe fer shafara depi Lat, e apre, par devan, zot finn koumans ador li avek letan kan Seytan finn vini, finn anbet zot. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avek letan ki zot finn fer, zot finn met rido, zot finn bar Kaaba la, zot finn koumans aranz enn batiman lor la, savedir zot ti pe fer ibadat, zot ti pe asize kot Kaaba la, savedir zot pe panse, savedir zot pou gagn barakat, zot ti pe pran, kan zot ti dan detres, zot ti dan pwin problem, tousala, zot ti pe dimann dwa avek Allat. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn anvway Mughira ibn Shu'ba avek Abu Sufyan pou ale, al detrir li, bril li, kraz li. Savedir, bann la, zot finn ale, zot finn detrir. Savedir, la, nou pou trouv Allat finn fini. Mintnan, Hubal, sa premie idol la. Premie idol la, savedir, li finn inplante par Amr ibn Luhay, kouma nou finn mansione, li ti enn stati an rouz, ek so lame ti an lor, li, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la ki zot ti ena, zot ti ena bann fles. Ti ena bann fles, ki zot fer, zot tourn sa fles la, kot li. Kan zot tourn, kan fer kouma dir de tribi finn gagn lager, pou rezoud lager la, zot pou tourn bann fles kot li. Ouswa, kan zot ena pou antreprann enn vwayaz, eski zot bizin vwayaze, bizin pa vwayaze, bizin pa vwayaz zordi, bizin vwayaz lot zour, ki zot fer, zot pran enn fles. Mintnan, kot li, ti ena trwa, on dir trwa mark. Enn kote, se if'al, if'al vedir al delavan. Lot kote, deziem la, se la taf'al, pa al delavan. Ek trwaziem, rofrof, vedir anile. Kan li dir anile la, vedir li pou bizin, vedir retir ouswa retourn fles la, kouma dir parey. E savedir touletan li pou terminn swa lor premie la, swa lor deziem la, swa fer oubien pa fer. Par exanp, enn dimoun li pou vwayaze, li pou tourn fles la, savedir li pou tourn fles la, fles la pou arete, pou aret tourne, li pou aret swa lor al delavan. Si li al delavan, savedir li pou pran so vwayaz, li pou pran so bann zafer, li pou vwayaze. Sinon, ki li pou fer, li pa pou vwayaze. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir li avek so staff, kouma nou ti mansione, se li, li finn kraz sa idol la, personelman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E enn zafer ki bien inportan, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann leson ki extra inportan ki nou tire. Se ki Rasoul sallam, li tir premie zafer, idol ki ena dan zot leker. Savedir, kan Rasoul sallam pe fer sa aksion, li pa pe fer personn ditor. Bann la kone ki sa, li pa pou kapav ni ed zot, ni fer zot ditor. Nou ti dir enn lot zafer osi, se ki Seytan, li, so lobzektif, iltim obzektif de Satan, mazinn li bien, se ki li pou vize, kan li pou fer enn dimoun fer shirk, apartir la, tou bann lezot pese vinn fasil pou Seytan, fer li fer krim, fer li komet ladilter. Savedir, pli gran imoralite ki ena, se enn dimoun li fer shirk. Savedir, kouma dir, so lespri mem finn koronpi. Mintnan, nou get Al-Uzza. Al-Uzza, se ti enn pie ki ti ena dan, anfet, trwa pie. Trwa pie ki ti ena dan Arafat, bann la ti abitie tann bann lavwa depi dan sa bann pie la. E kot pie la ti ena enn gardien, savedir ti ena enn kikenn ki ti pe okip pie la, ti ena osi bann sorsie. E se idol de Quraysh avek tribi Banu Kinana. Se tribi Quraysh avek Banu Kinana, bann la ki zot ti pe fer, zot ti pe fer dwa. Savedir, kot sa pie ki pe koze la, zot ti dimann dwa, zot ena keksoz pou dimann li, zot dimann li, savedir djinn la ti pe rant dan pie la, ti pe koz avek zot. E parfwa zot ti pe fer sakrifis kot pie la. Donk, Al-Uzza, ma'khudhun min Al-Aziz. Aziz, se enn sifat Allah subhanahu wa ta'ala, nou apel li the Almighty, seli ki ena tou loner. E savedir nou trouv ki zot bann nom, li derive de bann sifat Allah subhanahu wa ta'ala. Apre konket Makka, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir a Khalid ibn Walid, to pou trouv trwa pie. Ale, al koup premie pie, al koup premie pie la. Desi devan, dan Arafat. Donk, Khalid ibn Walid finn ale, li koup premie pie la. Li retourne avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, eski to finn trouv kiksoz? Khalid ibn Walid pa finn trouv nanye. Li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa trouv nanye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, ale, al koup deziem pie la. Li finn ale, parey, li koup deziem pie la. Ler li retourne, li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fini koup deziem pie la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, eski to finn trouv kiksoz? Khalid ibn Walid radiyallahu anhu, li pa trouv nanye. Li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa trouv nanye. Apre sa, gagn trwaziem pie la. Ler ariv trwaziem pie la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li donn li lord, ale, al koup trwaziem pie la. Mintnan, letan li pe ale, li pe al koup trwaziem pie la. Trwaziem pie la, ti ena enn sorsie ki ti pe okip pie la, kouma nou dir. Apre, ki li finn trouve? Li finn trouv, kouma dir, enn madam ni. Madam la, li pe pran, on va dir, later, kouma nou dir, parey, kouma nou dir, enn dimoun li gagn dinn, li pe revolte, kouma dir, madam la, li pe fer koumsa mem, li pe koumans revolte, li pe fer bann tapaz, bann grinsman ledan, li pe pran later, li pe anvway lor li. Donk, Khalid ibn Walid, ki li fer, li pa intimide par madam la. Li dir, premie zafer, li dir koumsa, mo pa per twa. Premie zafer, li dir koumsa, mo amenn iman dan Allah subhanahu wa ta'ala, mo glorifie Allah subhanahu wa ta'ala, mo pa per twa, e Allah subhanahu wa ta'ala, li finn imilie twa. E Khalid ki li finn fer, li finn touy sa madam sorsie la, li finn koup pie la, e ti ena enn kikenn ankor, kouma dir, kouma enn pion ki ti laba ankor, savedir ki li finn vinn rod lager kont Khalid, Khalid finn touy li. E kan li finn retourne, li finn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li rakont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn arive. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, tilka al-Uzza, dir koumsa, sa se Uzza, e bann Arab aster, zot pa pou ena Uzza pou zot adore. Zot pa pou ena Uzza pou zot adore. Mintnan, pou nou kapav konpran a ki pwin bann, on va dir, zot ti pe venir sa bann idol la, nou mazinn enn zafer ki nou ti rakonte avan dan lager Uhud. Kot, kan lager finn fini, Abu Sufyan finn vini, li finn dir, li finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kot ete, Abu Bakr kot ete, Omar kot ete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, mo pa reponn, li ti dir ki Omar li ti reponn. Apre ki li dir, li dir, lana Uzza, wa la Uzza lakum. Li dir koumsa, nou, nou ena Uzza, zot, zot pena Uzza. Savedir, li pe koz konsernan sa idol la, li ti pe atribie so viktwar a Uzza. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ala tujibun, zot pa reponn bann la? Bann la dir, ya Rasoulillah, ki nou pou reponn? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allahu maulana wa la maula lakum. Dir zot ki Allah subhanahu wa ta'ala, li nou protekter, li pa protekter pou zot. Savedir, li montre nou, on va dir, a ki pwin bann la zot, zot ti atase avek sa idol la. Mintnan, lot idol ki ti ena ankor, se Manat. Manat, li, li ti sitie lor lamer, lor lakot. Savedir, li ti ant Makka ek Madina, lor Lamer Rouz. Bann Arab, sirtou pou Aws avek Khazraj. E osi, nou ti ena bann lezot tribi, par exanp, kouma Banu Hilal, Hudhayl, Khuzaa. Zot, ki zot ti pe fer, zot, zot pa ti pe fer Safa Marwa dan Makka. Zot pa ti pe fer Safa Marwa dan Makka. Zot ti pe ale, savedir, kan zot ti pe fini fer, zot ti pe fer tawaf dan Makka, apre sa, ki zot ti pe fer? Zot ti pe fer kelke bann rit Hajj, zot pa ti pe fer tou bann rit la. Lerla, ki zot pou fer? Zot pou al laba, kot lamer. Savedir, nou pou ena sa idol la, laba. Ki zot pou fer apre Hajj? Zot pou al raz zot latet laba, zot pou pas moman, savedir kot idol la, rod barakat avek li. E lerla, apre sa, zot pou ale, parfwa zot ti pe egorz bann zanimo, et cetera, laba. E savedir kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini fer sa, zot ti al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot dir, ya Rasoulallah, zot pe rakont li kouma zot ti pe fer. Ki zot ti pe fer, kouma dir? Savedir, zot pa ti pe fer Safa Marwa dan Makka. Allah subhanahu wa ta'ala, li revel dan Soura Baqara, inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Sertennman, Safa ek Marwa, li form parti dan bann sinbol Allah subhanahu, li form parti bann rit, li form parti dan bann ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, selwi ki fer Hajj oubien ki fer Umra, li pena okenn pese lor li kan li pou fer tawaf ant Safa avek Marwa. Sa seki nou apel sa'i. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki sa ti avoy pou detrir sa, li ti anvway Ali ibn Abi Talib, li ti anvway Saad ibn Zaid al-Ashhali. Savedir li ti parmi bann ki ti pe ador Manat la mem, an konpagni de 20 dimoun. Letan zot finn ariv laba, zot finn trouv, savedir enn dimoun ki ti pe okip bann idol la, e ti ena enn madam nwar, savedir so seve li fane, ki madam la ni, e madam la ki li finn fer li, li finn koumans, kouma dir, zour bann la, dir bann move koze, et cetera. Apre sa, li dir koumsa, Manat pou pran zot enn kout kont la, e bann la ki zot finn fer, zot finn touy madam la, e zot finn detrir Manat, e zot finn kraz li. Donk, apre sa, donk sa trwa idol la, zot ti konsidere kom, malgre ki va dir, zot, ena pa ti ena form imin ladan, zot ti pe konsidere kom bann tifi Allah subhanahu wa ta'ala, zot ti pe konsidere zot kom bann interseser. Aster la, mem kan zot ti pe fer tawaf, zot ti pe invok sa trwa idol ki nou mansionn la, savedir, "Afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manat", Lat, Uzza avek Manat. Ki zot ti pe dir, "Lat wal Uzza wa Manat, tilka gharaniqul ula, wa inna shafa'atahunna la turtaja." Donk, zot ti pe dir, kan zot ti pe fer tawaf otour Kaaba, zot ti pe dir, sa se bann, swa bann la pou pran zot mesaz pou amenn kot Allah subhanahu wa ta'ala, e zot ena lespwar lor bann la zot shafa'a. Apre, zot ti dir, lot kiksoz zot ti pe dir ankor, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharikun huwa lak." Savedir, o Allah, nou prezan fizikman, moralman, mantalman, e "La sharika laka labbaik", o Allah, napa ena okenn asosie, "illa sharikun huwa lak", exsepte to bann asosie. Kan nou pe dir exsepte bann asosie ki to ena, zot ti pe fer referans an premie sa trwa idol la e osi bann lezot idol ki ti ena. Mintnan, bann la zot, zot ti pe konsider sa bann idol la, kouma nou dir, bann tifi. E seki extra drol aster, savedir dan jahiliya, bann Arab ki zot ti pe fer zot, zot pa ti kontan tifi ditou. Savedir depan ki kalite zot, depan ki kantite deteste, ayir tifi zot tifi, ena zour ki madam la, li kone, va dir madam la finn ariv so term pre pou akouse, zot fini fouy enn trou kot madam la mem. Kouma gagn zanfan la, zot gete, si enn garson, zot gard li, si enn tifi, zot figir vinn nwar, savedir zot ankoler, zot met tifi, bann savan dir koumsa, tifi la pa gagn letan pou respire. Zot ti pe pran li, zot met, zot zet li dan trou, ti bebe la, kouma li ne koumsa, zot, mazinn kalite leker, enn papa va dir pran so prop tifi. Ki zot fer, zot pran later, zot kouver li. Sa enn, oubien, zot atann tifi la vinn gran, savedir, ena ki ti pe anter li deswit, ena ki ti pe atann li vinn enn tigit gran, ki zot fer, sa zot pa pou dir mama la nanye. Enn zour ki zot pou fer, zot pou dir mama la koumsa, to kone, mo pou amenn li promne, et cetera. Li al dan dezer, li fini fouy enn trou. Lerla, ki li pou fer, li anter tifi la ankor vivan. Donk, bann la zot, seki extraordiner. Savedir nou trouv paradox ki ena dan zot mem, dan zot krwayans, seki enn, zot pa ti kontan tifi, me ena zot idol feminin. Zot konsider zot idol tifi, e zot ti pe konsider bann ansi kom bann tifi pou Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, parey aster, nou ti dir ki Amr ibn Luhay, li ti al detrir sa bann idol ki ti ena dan lepok Nouh alayhi salam. Par exanp, ti ena parmi bann idol ki ti ena dan lepok Nouh alayhi salam, ki bann ti pe adore dan lepok Nouh alayhi salam, e osi bann, savedir, moushrik ki ti ena dan Larabi, zot ti pe adore, se Suwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, li finn ordonn Amr ibn As pou ale, pou al detrir sa idol la. Donk, kan Amr finn arive parey, ti ena enn dimoun ki ti pe okip li. Amr dir li koumsa, li dir li koumsa, ki to finn vinn fer la? Li dir koumsa, mo finn vini pou detrir sa idol la. Li dir li koumsa, to pa pou kapav. Ki ete ka la, ki la la. Li dir li koumsa, to pa pou kapav. Li dir li koumsa, li pou anpes twa. Apre sa, ki li finn fer? Li dir, eski li kapav, li trouve, li tande, eski li donn twa, li kapav gid twa? Amr pe poz kestion. Sa li pe fer dimoun la reflesi. Li dir, li pa pou kapav fer twa ni dibien ni ditor. Ki li finn fer, li finn, devan dimoun la, li kraz li. Kan li finn fini kraz li, li ti ena bann dimoun ki ti akonpagn li, savedir bann ti ena bann edifis ki ti ena alantour de li, li finn fer bann kraz sa edifis la. Li dir li koumsa, ki to dir aster? Letan dimoun la inn trouv sa, sa caretaker la, savedir konbien bann ane, kouma dir, li pe fer khidmat idol. Li dir, "Ashhadu an la ilaha illallah." Mo temwagne ki napa ena okenn Bondie apar Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, premie kiksoz ankor ki bann la ti ena, se, ti ena de Kaaba. Boukou dimoun, sa, zot gagn li dan tafsir Ibn Kathir, Soura Najm. Donk, bann la ti ena de Kaaba, ti ena Kaaba, seki nou ena la, nou apel li Kaaba Shamiya. Apre, ti ena seki nou apel Al-Kaaba Al-Yamaniya. Savedir Yemenit Kaaba, ouswa zot ti apel li Kaaba Nor ek Kaaba Sid. Anfet, Kaaba Sid la ki ti ena, ti ena enn kahin, ti ena enn sorsie ki souvan ti predir bann zafer, et cetera. Apre sa, kan li finn mor, parey, finn vinn darga, finn vinn soz, et cetera. Kot sa finn vinn kouma Kaaba. Me selman so danze ki ti ena, shirk sitan pe anpire, pe anplifie, pe vinn gran, pe vinn gran, pe vinn gran. Se ki, avek letan, sa deziem, sa Kaaba ki nou apel Sid, sa Kaaba Yemenit la, li pe vinn, kouma dir, pli gran ki sa Kaaba la. Parski definitivman, laba la, se Allah Subhanahu wa Ta'ala ki finn inplante. Sa la ki ete, se Seytan ki deryer sa. Savedir, bann la ti pe fer, preske, bann la ti pe fer tawaf konsernan li, zot ti pe dimann dwa, zot ti pe res an plas kan zot ti ena problem, zot ti pe koumans get li. Donk, ti ena enn sahaba ki ti apel Jarir ibn Abdillah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn avoy li ansam avek 150 seval, bann sevalie, kouma dir. Letan sa sahaba la, li ti ena enn ti problem kote fizik. Li dir, "Ya Rasoul, mo pa kapav mont seval bien." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pran so lame, finn tap li, kouma dir, enn kalot lor so lestoma. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn demann dwa pou li, ki vedir Allah Ta'ala fer li tini ferm, vedir tini drwat lor so seval. E li dir, li rakonte, li dir depi sa, letan Rasoul finn tap li enn kalot, li dir ki sa mark lame Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ankor lor so lekor, e li dir ki par lord Allah subhanahu wa ta'ala, savedir, li pa, kan li monte, kouma dir, li tini ferm, li enn sevalie, kouma dir, profesionel, kouma dir. Savedir, avek dwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer pou li, savedir, li, sa Kaaba la, bann la, li ti pli koni kom Dhul Khulasa. Savedir, bann la, zot finn ale e zot finn detrir sa Kaaba la. E, inshallah, semenn prosenn ankor, nou pou kontigne. Nou ena enn ti bout ankor, nou pa'nn resi kontan sa bann leson la, nou pou fer leson la, inshallah, semenn prosenn. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan.